Los 5 mejores keycaps en español para mejorar tu experiencia gaming. Estoy muy contento con mi compra del set de teclas de teclado PVT Double Shot Full Keycap de ACO. El perfil ASA y el diseño US Layout hacen que sea muy fácil para mí escribir y jugar con precisión. Además, el kit D viene con una caja de colección, lo que lo hace aún más atractivo para los coleccionistas de periféricos de entrada. El conjunto de 197 teclas en azul y blanco también se ve impresionante, y da un toque personalizado a mi teclado mecánico. Definitivamente recomiendo este set si estás buscando algo duradero y de alta calidad para tu teclado mecánico. Hola. Quiero recomendaros los Sunfit Keycaps, un juego completo de teclas para teclados mecánicos Cherry MX Switch. Estos keycaps están hechos de PVT y presentan un perfil SDA, lo que les confiere una gran durabilidad, resistencia y comodidad al tacto. Además, su proceso de sublimación de tintes garantiza que los colores se mantengan vibrantes y no se desgasten con el uso diario. La instalación es muy sencilla y los resultados son inmejorables. Sin duda, se trata de una excelente compra si quieres renovar o personalizar tu teclado de una forma elegante y eficaz. Muy recomendable. Como usuario ávido de videojuegos, decidí probar las teclas HyperX Pudding Keycaps y debo decir que me encantaron. Son fáciles de colocar en mi teclado, y el diseño en negro con retroiluminación es impresionante. Las teclas son suaves al tacto, y tengo una experiencia de escritura más cómoda. Además, el perfil OM es perfecto para mi estilo de juego y me ayuda a jugar más eficientemente. Definitivamente recomiendo estas teclas a cualquier jugador que busque un upgrade para su teclado. Son impresionantes. La calidad de los Keydshop Keycaps es impresionante, los colores son vibrantes y la iluminación es genial. Me gustó especialmente la textura de las teclas, se sienten de alta calidad. Además, son muy fáciles de instalar y funcionaron perfectamente con mi teclado mecánico. La presentación de la caja también es increíble. En general, estoy muy contento con mi compra, y definitivamente recomendaría los Keydshop Keycaps como una actualización rápida y fácil para cualquier teclado mecánico. Recientemente adquirí las teclas ABS de Glorious PC Gaming Race y estoy muy contento con mi compra. El diseño en negro se ve muy elegante y encaja perfectamente con mi teclado. Las teclas tienen una excelente respuesta táctil y son muy cómodas de teclear. Además, su sonido es muy satisfactorio. La instalación fue muy fácil y encajaron perfectamente en las teclas de mi teclado. Sin duda alguna, recomendaría estas teclas a cualquier persona que busque mejorar su experiencia de tecleo. Recuerda que hay más información y los enlaces de los productos en la descripción del vídeo. Nos vemos en el próximo vídeo.